Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩ ҿыц аколлектив ддырдыруа Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит агәра ганы дшыҟоу Даур Аршба ари аҭыԥ аҿы иусура алҵшәа бзиақәа шаанаго азы. Аусбарҭа уаанӡатәи анапхгаҩцәа ирылшаз маҷӡам, аха уи иаанагаӡом иаангылатәуп ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Иара анапхгаҩ ҿыц напанҵас ииҭеит аусбарҭаҿы адисциплинеи аусушьеи ҷыдала ацклаԥшра риҭарц азы. Много что сделано, но есть ещё многое количество наших недоделанных работ, недостатков в нашей работе. К сожалению, могу сказать открыто вам, многие ходят на работу, не зная, зачем они вообще приходят на работу. Пора понять, раз вы приходите в администрацию президента, что есть определённый объём соответствующих работ, которые возложены на вас. И эти работы должны выполняться. Поэтому я думаю, что и руководителю новому нужно будет пересмотреть ещё раз все документы, которые регламентируют порядок работы всех подразделений. У нас, к сожалению, до сих пор нет соответствующих документов по управлению по информации. У нас и имеющиеся пока в полном объёме не соответствуют тем требованиям, которые, во всяком случае, должны быть на сегодняшний день. Даур Џьумка-иԥа Аршба диит март 28, 1962 шықәса рзы Тҟәарчал ақалақь аҿы, 1984 шықәса рзы иҵара ахиркәшеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҭоурыхи азини рыҭҵааҩы изанааҭ ала. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иааникылахьеит аҭакзыԥхықәроу анапхгараҭаратә ҭыԥқәа. Аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иагәылагылаз дреиуоуп. Ноиабр мза 2014 шықәса раахыс Даур Аршба Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дыҟан. Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭа анапхгаҩ ҿыц иҭаз агәрагара иҭабуп ҳәа ахҳәаауа иазгәеиҭеит ишеиликаауа иду аҭакԥхықәра. Еилыскаауеит ҳәа сгәы иаанагоит иахьа Апрезидент инапы зҵаиз аусԥҟа иацу агәрагара, иацу аҭакԥхықәра, аха ара избоит ирацәаҩны аусзуҩцәа ԥышәа ду змоу, адырра ду змоу, зегьы иҳамоу ԥышәа неилаҵаны, ҳдырра неилаҵаны, сгәы иаанагоит ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа ҳамч рықәхап ҳәа инаҳагӡап ҳәа. Даара ԥышәа змоу ҷкәыноуп. Шәыжәдыруа еиԥш, шыҷкәынӡаз амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәыз иоуп. Ижьабаа ыҟоуп, ажәлар рҿы адырра дырдыруеит, ԥышәа имоуп, ихшыҩ цәгьоуп, игәы разуп, аус ицура мариоуп, аҭакԥхықәра ӷәӷәа ныҟәызго ҷкәыноуп. Ҳаидгылап, сгәахәуеит, зегьы ацәгьеиԥш. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент аилатәараҿы адепутатцәа шақәшаҳаҭхаз Аслан Кобахьиеи Даур Аршбеи рнапынҵақәа рышьҭаҵара. Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩ ҿыц иаҭараз ақәҵара амч аиуит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба уи инапы анаҵыҩҩы инаркны. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.